O bha mise glè òg, 's e an toileachas bu mhotha a bh' agam a bhith a' dèanamh dealbhan-gaoithe. Bha e riamh a' còrdadh rium gu mòr feuchainn ri sabhail cuideigin a ghlacadh air pàipear. Òg no sean, bàn no dorcha, coltas bàidheil no coltas a' mhì-mhodh. Tha a h-uile aghaidh eadar-dhealaichte. Abair dùbhlan don neach-ealain. An urrainn dhòmhsa gun stuth ach peansail is pàipear dealbh a dhèanamh? Tha an dà chuid na dhèidh coltas an taobh a-muigh, ach tha cuideachd a' sealltainn nàdar an taobh a-staigh. Anns an t-sreath seo, bidh mi a' siubhal air feadh na dùthcha, a' dèanamh dealbhan de na daoine còra a cheadaicheas sinn dhomh. Tha mo sgilean caran meirgeach ach ma thogar. Ach chuir mi cùl ri dà chur seachad a tha faisg air mo chridhe: dèanamh dealbhan-gaoithe agus a' còmhradh riutha. Tha mi seo an-diugh ann am Port Rìgh airson dealbh a thogail de bhoireannach òg, bòidheach agus inntinneach. 'S tha mi an dòchas, mar a tha mi ag obair air an dealbh, gun innis i dhomh beagan tioram air a beatha. 'S e Fiona Cruickshank a tha air aontachadh gum faod mi an dealbh a dhèanamh. Tha i gu math trang le triùir chloinne, agus tha muinntir na coimhearsnachd uabhasach measail oirre. 'S toil leam coinneachadh ri eileanaich òga. Tha mi a' tuigsinn glè mhath cho cudromach 's a tha iad airson na h-eileanan a chumail beò. Buinidh Fiona do ghinealach nam fèineagan. Ach 's e rud eile a th' ann am feitheamh fhad 's a nì cuideigin dealbh le peansail. Chan eil mi buileach cinnteach dè bhios seo coltach ri, cuideigin a' coimhead orm agus mi fhìn, mo dhealbh air a thogail, bheil fhios agad, air pìos pàipeir. Chan eil fhios agam dè an coltas a bhios air sin idir, ach bidh e gu math inntinneach. Tha fadachd orm gus am faigh mi suidhe sìos le Fiona. Halò, ciamar a tha thu? Mise Fiona. Tha gu math. Ciamar a tha thu an-diugh? Tha gu math, dè mar a tha thu fhèin? Bheil thu a' mothachadh deiseil airson seo? Deiseil airson seo? An do rinn thu stuth mar seo riamh roimhe? Cha do rinn riamh, so. Ok, ceart air adhart ris. Feuch an job mi a dhèanamh. Nis, càit a bheil thu a' suidhe? An suidh thu thall an sin? Ok, ma-thà, suidh thusa sìos an sin. Ok. An toiseach, an rud a tha mi a' dol a dhèanamh, tha mi dìreach a' dol a dhèanamh sketch beag an toiseach. Feuch dìreach cò ris a tha mi a' dol a dhèanamh seo. Ceart. Tha e car eagalach mar a tha thu ag amharc air pìos pàipeir mòr geal mar sin. Is feumaidh tu rudeigin a dhèanamh. Is e sin, tha e nas fhasa mar a tha thu siud ach dìreach leis an leabhar beag seo, chan eil sin eagalach. An do rinn thu fhèin mòran tarraing, agus mar a bha thu aig an sgoil, an robh thu math aig? Well, cha robh, well, rinn mi, ach chan e 's gun robh mi uabhasach math air. Ach chòrd e riut? Chòrd e rium, ach 's toil leam a bhith a' dèanamh dealbhan 's stuth mar sin, ach cha chanadh mi gun robh mi uabhasach math air idir. Ach a bheil thu fhèin, an e às Port Rìgh a tha thu fhèin, Fiona? Bha mi a' ciallachadh gu feòrach gu. Chan ann, 's ann à Stafainn a tha mi. Agus carson a dh'fhàg thu Stafainn? Well, dh'fhàg mi Stafainn nuair a bha, dìreach às dèidh sgoil, nuair a chrìochnaich mi sgoil. Ò, sgoil. Dh'fhàg mi Stafainn an uair sin 's dh'fhalbh mi gu Afraga. Bha mi ag obair ann an South Africa son bliadhna. Dè thug ort dol an sin? Abair, just diofar mòr a bh' ann, ach 's e dìreach airson siubhal agus obair. So fhuair mi cothrom obair ann an sgoil ann an Johannesburg, ann an Afraga. Dè seòrsa obair anns an sgoil a bha thu a' dèanamh? Ò, rud sam bith a bha iad, chan e teagasg, no, rud sam bith a bha iad feumach air, obair anns an oifis, no bhith cuideachadh anns na classrooms, so 's e obair gu math inntinneach a bh' ann. Agus an do chòrd Afraga riut? Ò, chòrd. Bha e sgoinneil, 's e cothrom sgoinneil a bh' ann a bhith ann an siubhal, ann an, you know, àite diofar, a bhith a' siubhal an dùthaich, 's faicinn, you know, dòighean-beatha eile, 's e, 's e. Agus tha e uabhasach eadar-dhealaichte bho bheatha a bh' agamsa ann an Stafainn co-dhiù nuair a bha mi òg, so. Agus an e ann am baile mòr a bha thu, no an e a-mach anns an dùthaich a bha thu? Bha sinn ann an, 's e Randburg a bh' ann, so chan e a-mach anns an dùthaich, ach cha robh sinn am meadhan a' bhaile, in Johannesburg. Cha robh sin dona ma-thà. No, cha robh. Carson 's e Afraga a thagh thu? Well, 's e cuideigin a bha a' tighinn gu Stafainn a thuirt rium, chaidh a' chlann aigesan ann nuair a dh'fhàg iad an sgoil. So, bha ceangal aigesan ris an àite. Robh, 's e. Ris an sgoil ann an Afraga. So, sin far an adhbhar a fhuair mi an cothrom falbh an sin. So, mhòr nach do thuit mo mhàthair 's m' athair nuair a thuirt mi riutha gun robh mi a' falbh. Bha mi cinnteach. Agus bha thu dìreach a' siubhal leat fhèin, an robh duine, an robh companaich eile leat? No, cha do dh'fhàg mi le, cha deach mi còmhla ri duine, ach bha daoine eile ag obair anns an sgoil, you know, seòrsa an aon suidheachadh rium fhìn. Ah, robh. So, bha gillean à Sasainn agus nigheanan às an Spàinn, so. Cuideachd. Bha sin gu inntinneach agus, aha. Bha e uabhasach inntinneach. Bha air falbh bhon taigh ann an àite teth, fad an t-siubhail. Àite tioram, àite uabhasach tioram. 'S e. Ach, no, bha e sgoinneil, chòrd e gu mòr rium. Fhuair sinn tòrr cothrom siubhal timcheall Afraga nuair a bha an làithean-saora ann, fiù 's school trips, fiù, you know, nuair a bha sgoil a' dol a-mach, bhiodh sinne, you know, dol còmhla riutha. Agus deach thu air safaris? Chaidh. Bha mi air dhà no thrì, bha iad sgoinneil. Faicinn na beathaichean. 'S e. Anns an àite a' fuireach aca fhèin, bheil fhios agad, chan e ann an zoo no. 'S tu mar sin, 's e, tha thu gasta am faicinn a-mach mar sin, nach eil? Ach no, bha e sgoinneil. Bha iad, leòmhann 's a h-uile sìon. An e? Chan e coltach ri crodh ann an Stafainn 's caoraich. Chan eil iarraidh orm a bhith ag ràdh rudan cosúil ri, chan eil mi fiach math air seo a dhèanamh, ach feumaidh mi ràdh, an aon rud nach eil mi math air, chan eil mi math air smaointinn ciamar a bu chòir dhomh a chur air a' phàipear, agus leis sin, tha sin doirbh air mo shon. Agus corra uair, b' fheàrr leam gun robh mi ag obair clis, agus air dòigh, tha sin ga fhàgail beòthail, ach mar a tha thu ag obair clis, tha thu a' tighinn air rudan a dhèanamh ceàrr agus leis an stuff seo, leis an charcoal, an urrainn dhut a rùbadh a-mach, feuch, sort of a rùbadh a-mach. Tha mi ag obair air an spell agus sin gur mi an aire. Tha cluas, leth-rathad suas do cheann, no rudeigin mar sin. Bha daoine a' fàgail am pìos a tha doirbh. 'S tha mi ag obair mun cuairt air, 's chan eil mi gu sin a dhèanamh, tha fhios agad, ach tha mi ga dhèanamh beagan. Dè am pìos a bha air fhàgail a-mach an-dràsta? An t-sròn. Seo, dè bha gad tharraing air ais an seo dha na h-eileanan? Bha, well, bha Jamie agam an uair sin, bha esan òg, so ghluais mi air ais an uair sin. Bha mi a' bruidhinn air Jamie, cò mheud clann a th' agad a-nis? Tha triùir agam. A bheil? Balaich, cailean? Dithis bhalaich, 's an uair sin nighean bheag, Evie. Ò, tha sin gasta gu bheil nighean agad cuideachd, 's e. Tha i làn mì-mhodh. A bheil? No, chan eil. Tha i laghach. Tha i laghach sa ghas. Làn spòrs. Chan e mì-mhodh, sorry. Bheil i car cosúil riut fhèin, tha fhios agad? Agus cò ris a tha na balaich cosúil, a bheil iadsan cosúil riut? Ò, well, Jamie gu math laid back, bheil fhios agad, chan eil càil a' cur dragh air. Tha sin riamh. Agus a bheil Gàidhlig acasan? Ò, tha. Gu leòr Gàidhlig acasan. An robh Gàidhlig, chun nach Gàidhlig àbhaist san taigh fad na h-ùine? Well, oh no, bha, nuair a bha iad òg, bha Gàidhlig anns an taigh. Bheil fhios agad. Bha mi a' bruidhinn riutha an-còmhnaidh ann an Gàidhlig. Ach Agus, you know, cuideachd mo mhàthair, like, o, bha Gàidhlig, aha, bha Gàidhlig aigesan agus, bha ise Gàidhlig riutha fad an t-siubhail. So. Agus a bheil iadsan ann an sgoil Ghàidhlig an seo? Tha iad anns a' bhun-sgoil an seo. Ah, a bheil, agus Bun-sgoil Phort Rìgh. Tha iad a' dol tro mheadhan na Gàidhlig. Ah, a bheil, o, uill, sin beag gasta, nach eil? Tha Jamie san àrd-sgoil, so. Ach carson a bha thu a' mothachadh gun robh e cudromach a' Ghàidhlig a chumail ris a' chloinn? 'S e an dòigh a bha mise air a thogail, bheil fhios agad, 's e Gàidhlig a bh' againne an-còmhnaidh aig an taigh, you know, bha sinn an-còmhnaidh a' bruidhinn Gàidhlig agus bha mi a' smaoineachadh gun robh e math dhaibhsan Gàidhlig a bhith aca. Dà chànan a bhith aca, 's e. Bheil thusa ag iarraidh dìreach seasamh suas agus do sheagh a chrathadh mun cuairt? Bheil? Well, tha mi ceart gu leòr an-dràsta. Oh. Star jumps. Star jumps. 'S e an ùsaid star jumps, feuch dè mar a gheibh thu ruith. Agus feumaidh mi rudeigin a dhèanamh tron na sùilean 's am beul seo. Oh. Feumaidh mi coimhead air, or no? Seo, 's urrainn dhut ach dìreach na purstù. Bha fhios agam gur e mise a bh' ann, ge-tà. Ah, uill, chan eil sin dona. Uill, 's e rud glè mhath a tha sin, nì iad a' chiad rud, ma-thà. Rinn thu m' fhalt agam snog. Ò, an do rinn? Seo doirbh a bhith suidhe. Suidhe socair airson. Socair airson fad, 's e. Feumaidh mise stad airson 5 mionaidean. Bheil sibh ag iarraidh cupa tì? Ò, bhiodh sin gasta. Tha e math a bhith a-mach às an taigh airson greis. Chan eil e soirbh, 's e beul an rud as miosa agus às dèidh sin na sùilean. Aonan fosgailte is an rud eile dùinte. 'S e, sin ceart. Agus tha mi eagal orm gu bheil cluas cauliflower ort cuideachd. Bheil, no rugby player. Ò, 's e, 's e. Right. Feumaidh mi sin a chàradh. 'S e. 'S e, feumaidh mi rudeigin a dhèanamh sin mar sin cuideachd, right. Well. So mo chluas, mo shùilean, 's mo bheul. 'S e, 's e. Dh'fhaodadh an t-sròn a bhith nas fheàrr cuideachd. Bidh sinn an oidhche, bidh an oidhche. Well, tha eagal orm nach tuig gum bi. Ò, tha Fiona ceart. Leis mar a tha rudan a' dol nam aghaidh, 's dòcha gum bi sinn an seo gus an tig an oidhche, 's ann a b' fheàrrde sinn cuairt a-mach. Suas gu Stafainn, fhad 's a tha solas den latha ann. Bu chòir gun toireadh an adhar agus na seallaichean spionnadh dhomh. Tha dùil nach fheum dhomh feòrachd dè th' ann an tioram air an àite seo gad tharraing air ais. Ach an innis thu dhomh dè tha thu fhèin a' smaoineachadh gad chumail an seo 's gad tharraing? Tha Stafainn gu math sònraichte, seo far an robh mise nuair a bha mi òg. Bhithinn a' cluiche shuas aig a' chladach, dìreach shuas an sin. Aha. Agus na seallaidhean. Na seallaidhean, 's e. Àite gu math sònraichte a th' ann dhòmhsa. Tha e gasta tighinn a-mach an seo 's bheil cothrom faicinn cò às a tha thu fhèin agus dè tha cudromach nad bheatha. Chun, agus mar a tha thu a' tachairt air cuideigin an toiseach, chan eil fhios agad 's tu tioram orra. Tha e car coltach ris am pìos pàipear geal sin agamsa an toiseach, chan eil càil air. Agus 's e sin mar a tha thu a' bruidhinn is tha thu a' faighinn a-mach dè tha cudromach ann am beatha dhaoine, tha e car a' cur rudeigin air a' phàipear cuideachd. Aha. 'S e. Ach an tilleadh thusa an seo do Stafainn fhèin ma fhaigheadh thu an cothrom? Ò, thilleadh. Thilleadh gu dearbh. Thilleadh, aha. 'S e àite gu math sònraichte a th' ann. An toir sinn tùr sìos an seo? Ò, 's e àite ciatach a tha seo, nach e? Nach tu tha fortanach àite mar seo a bhith agad. Tha thu car coltach rium fhèin, chun, ann an Ìle, tha e car mar seo, chan eil thu bòidheach, ach tha mise ceangailte ris, agus tha mise a' mothachadh gu bheil thusa ceangailte ris an àite seo cuideachd. An abair thu sin? Och, tha mi a' creids gu bheil mi ceangailte ris an àite seo, bha mi ann son 18 bliadhna. 'S e. Agus am b' urrainn dhut an t-àite seo fhàgail agus gun robh thu air taobh, uill, cha bhi mi air ais idir nam bheatha a-nis? No. 'S e. Cha chanainn-sa sin riamh, riamh. Cha b' urrainn, 's e, cha b' urrainn dhomh mise Cha b' urrainn dhomh riamh fuireach ann am baile no càil mar sin. Uill, sin an tè a tha mise a' smaoineachadh co-dhiù, gu bheil seòrsa grèim air an t-àite oirnn. Nis. Right. Uill, na rudan a cheannaich mi, bha ceàrr. Sùilean. Sùilean, cluas. Cauliflower, yeah, an cluas, yeah. Agus beul. 'S e beul am pìos as miosa. Na, na. Nis, na sùilean seo. Tha ceart orm, tha e orm a bhith a' cur cheistean ort. Ach aig an aon àm, mar a tha thu a' bruidhinn, tha thu inntinneach, chan eil mi a' smaoineachadh gu bheil mi a' dèanamh an seo. Thug mi an aire gun robh camper van agad a-mach an seo. An e sin dìreach dhuibh fhèin a bhith a' siubhal mun cuairt an àite an-diugh? Bidh sinn fhèin ga chleachdadh, ach faodaidh duine sam bith cothrom fhaighinn a chleachdadh, a bheil fhios agad. Ò, a bheil? Bidh sinn a' dèanamh hires leis, so. Ò, a bheil? Agus a bheil sin ag obair gu math, a bheil e fada? Tha e air a bhith againn dìreach mu bliadhna a-nis, so tha sinn air a bhith glè thrang leis. Ò, uill, tha sin gu math, nach eil? Tha tòrr bookings againn airson a' bhliadhna seo, cuideachd. Bidh sinn fhèin ga chleachdadh cuideachd, ge-tà. Ach, no, tha e a' còrdadh rinne, tha e a' còrdadh ris a' chlann. Agus tha e math. Na daoine a tha air a bhith air falbh ann, tha iad uile air a bhith toilichte. Tha e air còrdadh riuthasan cuideachd, so. Cò ris a tha e cosail mar a tha thu ga dhraibheadh? Gu sònraichte, aig air na rathaidean mòra cùn. A bheil thusa a' mothachadh gu bheil e mòr? Tha e mòr, ach tha thu a' fàs gu math cleachdte ris, gu math luath. Ma tha thu cleachdte ri bhith a' dràibheadh van, chan eil mòran diofar ann. Bha mi a' feuchainn am piuthar a dhèanamh dìreach o chionn mìosa, agus nuair a chuir mi crìoch air a' chiad seòrsa session, bha ise aig an Art College cuideachd, 's tha ise math air tàraing is rud mar sin. 'S thuirt mi rithe, no, tha mi a' smaoineachadh, 's dh'fhairich i air, 's thuirt i, "Uill, tha e gu math cosail riutsa, leis sin, tha mi a' smaoineachadh gu bheil e cosail riumsa." Ach tha e ceart doirbh, tha e ceart searbh mura bheil e ceart agus tha daoine a' faicinn nach eil e ceart, tha fhios aca nach eil e cosail riutha. Tha sin ceart doirbh. Air an son-sa agus air mo shon-sa cuideachd, fhios. Uill, tha e a' còrdadh riut ga dhèanamh? Tha. Uill. Tha e gu math nas fhasa na bhith a' dol a pheantadh rudeigin às d' inntinn. Right, nis tha an sùil seo nas fheàrr, ach tha an aon seo car wayward. Agus an uair sin, tha mi a' faireachdainn san sgàthan, tha rud seo sa chas mar seo, tha dòigh eile, agus tha e nas fhasa dhòmhsa faicinn dè tha dol ceàrr. Chun mar a tha thu ag obair air rud airson uair no dithis, chan fhaic thu dè bha thu a' dèanamh aig an deireadh thall, tha fhios agad, tha e doirbh fhaicinn dè dhèan thu. Right, stad mi a-nis. Family heirloom a bhios an seo. Thog mi photo agus an sin nì mise an còrr aig an taigh. Agus an sin, cha bhi thusa gu neo-chomhartail às dèidh sin. So, feumaidh mi feuchainn a-nis am fòn seo ag obrachadh. Chan eil mi fhèin teicneòlach dìreach. Feuch mi. Nis, Eric Farrokh, Eric, right, bheil sin agus beul drùinte agus mòran taing. airson do phàighinneachd agus, uill, 's e gàir math a bh' ann, chòrd sin riumsa gu uabhasach. Bha e sgoinneil. Bha e fiadhaich math a bhith air ais anns an Eilean Sgitheanach agus sgìre bhrèagha Stafainn fhaicinn a-rithist. Bu toil leam boireann an stòr a chur an lùib dealbh feadhainn air dòigh air choreigin. Ach mus tèid mi an sàs ann, feumar na sgilean dealbh-tìre an-ùrachadh, agus tha fhios agam càit an tòisich mi. Tha mi a' smaoineachadh gur e seo a' chiad chlach a rinn mi dealbhan dheth. Agus a' chiad trug a bha mi an làthair dha, bha mi a' mothachadh gun robh e casan ri seann bhodach le ciabhag air, agus tha mi air mo tharraing air ais a-rithist, a-rithist, a-rithist ris a' chlach seo. Agus am bitheantas tha mi a' mothachadh gu bheil thu daonnan ag aithreachd mun cuairt an taobh a-muigh den rud. Ach tha rudan a' tachairt air an taobh a-staigh dheth, agus bu chòir dhomh a bhith a' smaoineachadh gu tìr mar sin, mar a tha mi ga dhèanamh. Agus 's toil leam an dòigh a tha seòrsa a' cinntinn a-mach às a' ghrunnd. Ò, tha e gasta, mar a tha a' ghrian a' tighinn a-mach mu ruighinn agus tha thu a' faotainn pìosachan soilleir agus pìosachan dorcha, pìosachan anns a' phasgadh. Agus rud eile as urrainn dhomh dhèanamh leis na crayons seo, 's urrainn dhomh beagan uisge a chur orra agus mar a tha thu a' cur beagan uisge air, tha sin a' ciallachadh gu bheil na dathan a' ruith còmhla. 'S tha sin, 's toil leam sin. Tha mi a' smaoineachadh gun cuir mi uaine air a chùlaibh. Am pàirc seo, dè an dath a tha sin? Mar a tha thu a' coimhead a-staigh ann, chì thu dìreach pìosachan cruinn eile de dhath eile a' tighinn a-staigh ann. Ach 's toil leamsa smaoineachadh gu bheil seo a' seasamh an seo air na mìltean de bhliadhnaichean agus tha sinn a' tighinn, tha sinn beò, tha sinn marbh, tha sinn air falbh, ach tha seo a' seasamh an seo fhathast. Tha mise a' fàs fuar, tha mi a' smaoineachadh gun dèan sin an gnothach ceart. Is b' urrainn dhomh an olann a chur a-staigh an sin ach cha bhodraidh mi. Nì sin an gnothach. Tha beagan seachdainean ann a-nis bhon a rinn mi an dealbh seo mar a thog mi seo, is mar a cheannaich mi feadhainn. Chaidh sinn suas do Stafainn, agus thuig mise sin gun robh an t-àite sin gu math cudromach air a son. Is mar a thill mi air ais, bha mi a' smaoineachadh gu tìr mar seo. Uill, tha dùil gum bu chòir dhomh rudeigin tìr mar Stafainn a chur a-staigh air a chùlaibh, air a cùlaibh an sin. Chan eil mi ga dhèanamh tuilleadh 's cho dorcha an toiseach. Ma nì mi sin, chan urrainn dhomh rud a rùbadh a-mach, ma tha e ceàrr. Tha toil leam beagan dorchadas a chur a-staigh seo. Tha mi dìreach ga dhèanamh le crùd, agus ma nì mi seo leis a' chrùd, tha stùir a' tighinn dheth agus 's e sin as urrainn dhomh a chur suas an seo mar seo. No corra uair tha beagan agam a-staigh an seo agus 's urrainn dhomh a chur a-staigh an sin a-rithist. Mar sin. Is toil leamsa seo a-nis, tha e leat air rubber agus 's urrainn dhut rud a phiocadh a-mach mar seo. Daoine ag ràdh rium, o, dè as toil leat a bhith ag obair air, tha fhios agad, an e daoine no still life no ge b' e dè th' ann. Ach is toil leamsa a bhith a' dèanamh daoine, a chionn, fhad 's a tha sin, tha fhios agad, dè tha thu a' feuchainn ri dhèanamh. Feumaidh Feumaidh mi bhith car mionaideach cuideachd timcheall na crogan 's na creagan. Chan eil a h-uile duine eòlach gu sònraichte air an raon seo. Tha fhios aca cò ris a tha e cosail. Leis sin, feumaidh e bhith car cosail ris. Chan eil mi gu bhith tuilleadh 's a' chòir ceàrr, no bidh iad ag ràdh, "Ò, Dia, càit a bheil sin, càit a bheil e?" Feumaidh fhios aca gun e sin tè a th' ann, gu bheil iad air an rathad de Stafainn. Tha mi a' toirt an aire gu bheil solas de ghàireachdainn fad na h-ùine aig eatarra, tha a' ghrian a' tighinn 's air falbh. Agus mar a tha mi ag obair leis an dubh-sgeal mar seo, chan eil seo cudromach. Ach mar a robh an solas a' tuiteam air aodann Kebekova a bha mi a' tarraing, bhiodh sin car doirbh air mo shon, 's feumaidh sinn rudeigin a dhèanamh tioram air. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil sin ag èirigh nas fheàrr na bha e nuair a bha e dìreach le chèile. Do chuir mi na creagan a-staigh an seo. Tha mi a' mothachadh gu bheil am pìos seo car lag. Tha fhios agam gu bheil mi, tha e air a ghearradh dheth an seo. Ach tha mi a' smaoineachadh bu chòir seo a bhith làidir. Bho seo, tha thu a' dùblachadh an astar eadar thu fhèin agus an dealbh. Chì thu a-nis dè na mearachdan a dhèanamh, chun mar a tha thu gan dèanamh thu fhèin, chan eil thu a' smaoineachadh gu bheil thu a' dèanamh mearachd. Ach tha sin mar a tha thu ag èireachdainn a-staigh an seo, tha rud seòrsa cas mar seach, agus chì thu dè tha dol ceàrr anns an sgàthan. Right, tha mi a' dol a sgrìobhadh m' ainm. Tha mi an dòchas gun còrd e rithe. Ach tha mi an dòchas gun innis i do chuideigin eile an do chòrd e rithe agus cluichidh mise an rathad sin dè mar a tha e. Ah, sin cùl dhen an dealbh a th' ann. Oh, wow. Ah, 's chuir i bodach an stòr a-staigh ann cuideachd. No way! Sin, ah, is sgoinneil. Wow. Wow, cha robh dùil agam gum biodh e ceart coltach ri seo idir. Wow. Bidh e a' dol air a' bhalla co-dhiù. Chanainn-sa gu bheil e gu math coltach riumsa. Tha, chanainn-sa gur e dealbh sgoinneil a bh' ann. Bidh mi seo gam mhàthair, bidh i toilichte leis seo. Ah, no, tha e sgoinneil. Wow.